Anai met wa, ayŏng adơi kơmơi dŏ anih čar Thái anai, hăng tơlơi hmâo tơlơi hrơi anai jing anih mơ̆ng čar Việt Nam hmâo tơlơi rơngot, sang anŏ. Hă? Hă? Kơ anai? Ngui anai. Ngui sang anŏ anai, kơ anai kơ anai. Kơ anai. Mă hơi črip anai, nao yơh. Mă hơi. Pơ sang sing kiăm sang rui kơ tih kơ. Ñu mă thâo mă hơi, kơ rui mă hơi, mă hơi, mă jin. Pơ anai rê, pơ anai lah. Ƀing ñu wơ̆t kơ anai lĕ. Dŏ pơ anai. Kơ anai čuă, kơ anai nao mă đuan kơ biă pơ anai. Rơngui pơ anai, kơ ñu biă kơ lĕ mă thơ̆ng kơ anai, ñu kă hmâo, mă thơ̆ng dŏ dleh. Đĭ deh brơi. Mă thơ̆ng kơ rê hă? Mă thơ̆ng rê leh. Dŏ pơ anŭn leh ñu biă mă kơ kiăng rê anai, ñu lĕ kơ dŏ dleh biă, kơ pơdơi biă. Anŭn. Ñu anŭn, rê pur lah. Kơ mă bruă nao tih. Tih bruă lah. Mă bruă kơ. Aha. Anai met wa, anai čar Thái anai, dŏ rê dleh anai, ruă ruê anai. Anai kơ anai, kơ anai krŭ tơ̆ng tĭt mơ̆ krŭ ñu anai. Dleh, dleh luar ai. Anai rê dleh luar ñu lĕ ñu anai. Rơkâo. Deh ñu anai deh luar mơ̆, ƀuh yơh. Deh luar. Pơ phung Việt Minh lĕ wĕ dŏ kơ čar Thái mơ̆ mơ̆, Thái wă djăp pưng pĭ. Anai, deh đĭ lĕ ih lăng ayŏng adơi. Kơ năm tui Việt Minh ôh ñu plư gih mơ̆ yơh. Mơi dŏ pơ anai lĕ mơ̆ tị nạn ƀu pơdah yua mă bruă yua gir djru kơ Thái, chính phủ Thái kơ pap mơi kơ blơi deh mơi kơ tih. Phát trực tiếp tah hă? Mơ̆. Kơ ngă mă phát trực tiếp hlâo. Kơ kuai phát trực tiếp sĭt mơ̆ prăk. Kơ anai. Kơ phát trực tiếp tŭm ñu trực tiếp phát. Hă? Ƀu hmâo prăk ôh lah. Ƀơ̆ng kơ ka ƀu djăp 10.000 đăng ký kah. 10.000 đăng ký tah hmâo. Chỉ có kênh anŭn kênh. Kênh kâo kơ hmâo anŭn kâo ƀu hmâo prăk ôh phát anŭn, phát anŭn, phát anŭn, prăk kiăng tơkra ƀiă mơ̆n anŭn. Dŏ kênh sa dŏ. Dŏ mơ̆n, ƀăt leh. Dega dŏ, Dega News lah. Dega News dŏ Yuan anai. Jrai News free kơ pŏk leh mơ̆, kâo ka hmâo mông. Pŏk leh hă? Pŏk leh lah. Kâo 26 anai ñu brơi. Anai, kâo pŏk leh. Kâo soh kâo pô mơ̆ mơ̆ chỉnh sửa. Ta chỉnh sửa kơ lĕ tŏng kah. Ñu brơi anai. Lăm video. Hă? Lăm video mă ai kâo lĕ ngă mrâo. Gir kơ anai. Gir lah. Gir, gir ta pă tŏng, prŏng kơ tŏng ngă. Tŏng hmâo prăk la sang plơi plơi kơ. Anai met wa čar Thái anai. Anai lah, mơi dŏ čar Thái anai. Anai, anai, ayŏng adơi ƀuôn sang mơ̆ tơñar. Anai mơi yơh lĕ ruă ruê anai, anai, kơ anai, kơ anai ƀing sơkrư̆ 52 anai. 52 kơ anai, rê pơ anai mơi. City lĕ phung 52. Ƀă 52 kơtang, ƀă anai jai kơtang mơi. Tơl Tết ƀu blah Việt Minh anai. 52 phung trung ương, krư̆ ka huĭ mơ̆. Anai kơ ƀuh trung ương ƀu jai ƀu yơh. Lah. Anai mơi mông anai mơi rơngot ning rơngui sang anai mơ̆ anai, rơngui pơ anai lah. Anai pur, anai pur, sang anai pơ Việt Nam ƀu hiam pơjăn. Hă? Sang anai ñu pơ Việt Nam ƀu hiam pơjăn. Tuan ñu lah. Tuan ngem. Anai rơngui pơ anai. Kơ weh lah. Kơ thâo ƀuăn ôh, ai ƀu kơ mâo bruă. Tŭ bruă kơ. Hă? Tŭ bruă. Nah, dah blơi mơnơ̆ng ƀiă lah, tlam ƀiă blơi lah. Kâo anai, kâo anai hmâo bruă, kâo chịu kir anai mơ̆n anai. Quay video dah, kơ đăng dah, kâo hmâo video đăng lah. Kâo hmâo video lăng quay. Nah, anai, anai, anai lu hă. Anŭn yơh dah, tơlơi mơi dŏ hơdip čar Thái anai, ƀuh yơh. Tơlơi anai, čar Thái anai. Anai jơlan anai, tơlơi Thái anai, ƀuh yơh. Anai mơi yơh lĕ ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta thâo kơ tơlơi hơdip čar Thái. Anai, anai. Anai čar Thái anai, ƀing nhà trọ anai. Sang anai, hrơi anai. Anai. Anai met wa. Anih anŭn hơdip čar Thái anai. Tơlơi ngui ngor, tơlơi hŏk hmâo tơlơi rơngot, hmâo tơlơi mơak mơ̆n. Anai. Biă, mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, pioh mông, kiăng tui tơlơi phiăn, tơlơi đaŏ, tơlơi rơngot ning, bĭt. Anai rui kơ anai, anai rui kơ mơ̆n anai, anai rui hai, tih rui một. Anai, anai. Anai ñu anŭn, anŭn, ama lĕ, ama ñu, ama Lit deh. Ama Lit lĕ. Ñu kah hmâo bơnai, bơnai ñu hmâo lah, bơnai ñu lui ñu, bơnai ñu pơ Mi dih. Ơi thong anai hŏ. Sĭt hmâo pă. Anai, ai, ai. Kâo phat, kâo phat biă mă lah. Kâo phat biă mă kâo anai. Anai. Anai, yŏng, yŏng yơh. Anai, anai, pur anai. Anai, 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 anai. Mă dŏng anai. Anai, ñu lĕ plĕ anai. Mă, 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 biă anŭn. Arăng ƀơ̆ng, ƀơ̆ng, ƀơ̆ng hlâo anai. Anai lah mơ̆. Mơi anai khả năng, ayŏng adơi ƀuôn sang dŏ čar Thái anai. Dưi hmâo blơi ia ñăm biă. Anai met wa. Anai met ñu mă đuan. Mơ̆ng Kur anai. Hlơi ayŏng adơi ta lĕ či glĕ pơ Kur kơ năm tui anai Kur thưk anai hŏ. Dŏ tị nạn pơ Kur anŭn. Ăt tui en biă pơ Kur pơ Thái mơ̆n anai. Gih lăng yơh. Anai lĕ, krŭ, lĕ krŭ pơ Kur ta gih lăng yơh ayŏng adơi. Năm tui ôh, arăng pơblar gih, arăng plơi či čĭ gih, plơi či biă gih lĕ gih Việt Nam, năm tui arăng pơdjai gih kơ. Anai ama Lư quay anai, anai ama anai anai. Mĕt ama Đoan anai anai. Hơi lĕ ƀlŏr tui anai. Ih rơ̆t lĕ anai lu nao, nao Yuan lĕ glĕ, glĕ pơ Kur. Ih thâo glĕ pơ Kur. Kur pô ka dưi glĕ pơ pô dŏng. Kur, arăng čang kơ Kur ƀă anai nao Kur. Anŭn kâo lĕ. Wĭt Việt Nam dih. Anai mĕt wa. Anai lah. Anai dua, anai, anai ƀiă anai kơ đa mơ̆ ñu anai. Dê kơ anai. 2018 ñu lĕ či glĕ pơ Kur. 2018 ta kah glĕ pơ Kur. Pă bơtĭng yơh. Pă bơtĭng yơh? Hmâo weh, mơ̆ng Kur. Mơ̆ng Kur anai, mă Đoan anai anai. Brơi ri anai anai. Mă prăk adơi? Mă prăk ai lah adơi kâo lah. Anai, ngă thâo ră bur lah adơi kâo anai. Ngă hrăp, ngă YouTube, ngă bur ñu anai. Hă? Lĕ ñu ba wĭt hă? Mă ču. Mă ơi anŭn. Kơ Sar Huan. Ơi lĕ ba. Ñu kơ dia, ƀai anŭn kơ ñu, kơ yua ih anŭn, kơ ñu, anŭn yơh. Sok, sok. Yua, mă lĕ, hin hơi kơ war anŭn dah. Anai mĕt wa, tơlơi anai ayŏng adơi ƀôn sang ta. Bơ tơi, ih lĕ anŭn, bơ ayŏng adơi ta lĕ. Či nao pơ Kur ta hiư̆m pă ih mĭn dah. Nao, ta nao ơi. Čang kơ nao anai. Ta lĕ glĕ pơ Kur dơ̆ng, anŭn hiư̆m anŭn, pơ Thái anŭn mĭn glĕ pơ Kur lah. Pơ ih rai pơ Kur, pơ Thái dơ̆ng hiư̆m pă lĕ mĭn. Ta lĕ pă bơtĭng ta, arăng čang pă bơtĭng. Čang kơ lŏn ia ta, pă bơtĭng. Ƀă mơ̆ng anŭn kơ thâo truh Việt Nam anai. Anai lah bánh mì deh lah, anai lah. Truh anai lah. Lăm dah pơ Kur teh mơ̆ dah peh kơ kmet lĕ kơ ta lĕ hiư̆m pă lĕ, kơ ih lun lĕ pơ Thái anai. Lĕ lah ngă 2018 anai. 12, 12. Rŏ ƀing ƀưng dih ta ngă mơ̆, ta ngă ui mơ̆. Huă arăng ta lĕ anŭn yua kơ đang yua, arăng yua pha ria teh tui đang, ria mă mơ̆n, arăng lĕ anŭn brơi kơ ta, čih, čih, lĕ ƀơ̆ng thơ, arăng ngă kinh tế kơ anai dih. Lĕ pă bơtĭng ta, hmâo dih, hmâo biă mă mơ̆. Hmâo lah. Dah lĕ ta hmâo, ta lĕ hmâo. Ta mă glĕ anŭn. Lĕ hmâo. Anai anŭn lĕ anai kinh tế, lĕ ƀơ̆ng lĕ, čăp ta lĕ anŭn. Čơrê ta mơ̆ tih, tih lĕ kiăng ƀơ̆ng, hmâo pă kăk, ƀơ̆ng, kiăng ƀơ̆ng. Ui, anŭn mơ̆n, anai yơh. Ta rơwe, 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 anŭn dah ya, ta kơ djŏp dưới sự lãnh đạo arăng mơ̆n, ta ƀu tui ôh, anai lãnh đạo arăng, arăng tui ta, lãnh đạo ta, ta jing klơi ƀing ƀơ̆ng anŭn. Jing ta dŏ, jing ană plơi đĭ jing hmâo tui. Jing ană plơi ƀơ̆ng anai rê, jing ta lĕ ta mă bruă hrŏm hơbĭt yơh, jing lĕ kiăng. Pơ ta lĕ sang prŏng si ƀu dưi glĕ lĕ, anŭn pơ ta hiư̆m ta mơnuih tui dưi glĕ. Ơi Adai brơi ta, Ơi Adai brơi ta hmâo, hmâo pơmă ta lĕ, arăng ƀu brơi mơ̆n ta, ta lĕ, ta hai kơ yŭ arăng mơ̆n, ta lĕ ƀơ̆ng đĭ ta. Anŭn yơh. Ta lĕ ngă kinh tế kiăng ta hmâo kiăng mơnŭn mơ̆ ta hiư̆m pă, hiư̆m pă. Ta arăng kinh tế, arăng hợp tác anai rê, ta lĕ ƀơ̆ng ta mơ̆ng tih, mơ̆ng tih, anŭn hmâo đại sứ ƀơ̆ng anai yơh, arăng truh anai. Anŭn mĕt wa, ih ƀuh laih kơ tơlơi yơh lĕ kơ ră ruai kơ ană ƀôn sang ta dŏ anih tơnap tap čar Kur dŭm thŭn sapăn thŭn laih kơ dŏ. Truh 2023 lĕ kơ rai pơ Thái anai hmâo ƀing čar tač rơngiao gum gôp prăk. Laih dơ̆ng djru kơ ană ƀôn sang ta dŏ kơ tơnap. Tơdah arăng hmâo pia đuaĭ ôh mơ̆ng čar Kur, sĭt nik, Hun Sen ñu kĭ hăng kơnuk kơna Việt Nam, arăng či pia đuaĭ kơ. Yua kơ dŏ mơ̆n hmâo sapăn thŭn laih. Yua anŭn tơlơi hiăp ta tăm brơi tăm dih hiư̆m pă, đa lĕ či glĕ pơ Kur, glĕ pơ Kur, ih ƀuh yơh. Sang prŏng si lŏn ala kơ pô ka ƀu dưi glĕ lơi mĕt wa. Yua anŭn tơlơi hlơi lĕ anŭn, hơdră Việt Minh ñu mčŭt ih. Brơi ih thâo. Ƀing kơnuk kơna cộng sản ñu lợi dụng ñu kiăng pơdjai hĭ ta, kăn brơi ih nao pơ Mi, kăn brơi ih rai pơ Thái, ñu kiăng ih pơdjai ih yơh. Lĕ ih djai tơ ñu ngă, anŭn ñu djai tơ mơ̆ ñu. Anŭn ƀing cộng sản anai anŭn. Anŭn ră anai ană ƀôn sang ta lu mơ̆ng tơña ta Việt Nam ta dŏ anih tơp ngơ ta dih đuaĭ čar dih đuaĭ čar anai yua hơget. Yua mơ̆ pia lĕ ƀlŏr lah. Tơlơi hmâo lĕ ƀu hmâo, hmâo mơ̆, tơlơi thâo ƀuh lĕ ƀuh mơ̆, tơlơi hmâo krŭ lĕ krŭ mơ̆. Nungui pơnê lĕ nao chính trị mơ̆ ñu lĕ. Ƀu yơh. Tlĕ rơmô lĕ ñu chính trị mơ̆ ñu lĕ. Sĭt hmâo chính trị. Dơ̆ng pơƀlŏr pơčŭt tơdruă. Anai ih ƀuh, Yuan pian nói có sách mách có chứng anai, ƀing ayŏng adơi ta đuaĭ pơ Thái anai laih. Hiư̆m pă lĕ klĕ pơkŏ dơ̆ng lĕ. Yua anŭn mơi bơni kơ abih bang mĕt wa, ƀôn sang khăp ing, mơnit mông mơi mơđung đĭ lu hloh dơ̆ng Dega News. Grăp hrơi mông mơdah đĭ, kiăng ƀôn sang ta ƀuh. Bơni abih bang. Hrơi anai yua dah kơ lu bruă kâo hmâo pơdah đơi grăp hrơi mông yua dah pap ñe. Hrơi anai kâo pơčăč mơneč ƀiă mông, thâo kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, thâo ñen. Bơni abih bang.